en geneet van 't leve. Want 't doort toch mer eve, mörge kint te laat zien, leve daag. Wat 't hiel legendarisch maak, is dat bie de Wieze twee van mien ex-geluidsmanne op de padde zeen. En aan deze kant höb ich natuurlik Bingo Eddy. En dat verhaol vertèl ich nog waal ein kier. Mer aan dae kant höb ich natuurlik nemes minder es MD Ronnie. En Ronnie, hae is speler van ós gewaes. Toen ging v'r nao Roda en toen ouch nog örges in Mestreech. En Ronnie haet 't perfek gedaon. En Eddy haet zich fokse deugende Volvo gereje. Örges op de boum. En toen höbbe v'r de bingo door de klote geholpe en toen zeen v'r hie gekómme. Aha, aha. Hey, mer noe die vrouwe die hie zeen, dan mótte die vrouwe, die mótte eigelik ein feesje make, die dinge. Vrouwe, hey, vrouwe van de Wieze. Hallo, vrouwe van de Wieze. Geer gaot noe ein feesje make, want dit nummer is allein veur uch, hè. Dit nummer is allein veur uch. Schatsie, shake me up, kom maar door. Schatsie, shake